Тааттаҕа Чурапчы күннэрэ ыытылыннылар. Бу чэрчитинэн атыы-тутуу, быыстапка, араас көрсүһүүлэр, культурнай программа тэрилиннэ. Тэрилтэлэр икки ардыларыгар сыһыан олохтуурга тирэх уурулунна. Бу туһунан Жанна Бурмистрова салгыар. Биир силистээх-мутуктаах ыаллыы сытар Чурапчы улууһун аакка киирбит арыылаах-сыалаах убаһатын этиттэн, үрүҥ илгэтиттэн оҥоһуллубут өлгөм атыыта үгүөрү киһини үмүөрүһүннэрдэ. Арыы, чөчөгөй, сүөгэй, ыыһаммыт уонна тоҥ эт, минньигэс бурдук ас барыта былдьаһыгынан барда. Уочарат бөҕө, киһи бөҕө. Мин бу копченый сылгы этин эрэ ылаары кэлбитим. Онтукайбын ити бүгүн оруобун 60 сааспын туолбуппун. Пааспарбын илдьэ ону көрдөрөммүн, көрдөһөммүн быһа ыллым. Ас-үөл атыытын сэргэ Чурапчы уран тарбахтаахтарын бастыҥ мааны айымньыларын быыстапката сэҥээриигэ турда. Боотур сэбиттэн сэбиргэлиттэн саҕалаан төрүт ойуу-оһуор үйэтиллибит таҥас-сап, киэргэл симэх, сыныйа дуулатта, кэрэхсэтэ биһирэттэ. Аныгы кэлэр олоҥхо ыһыаҕар адьас күүстээхтик бары биир киһи курдук түмсэммит дьэ бу ыһыах үчүгэйдик барарын туһугар Таатта эн Тааттаҕын мин Чурапчыбын диэбэккэ эрэ биһи бары боотурускайдарбыт диэн тураммыт дьэ күүстээхтик бэлэмнэниэхэйин. Чурапчы, Таатта улуустарын сомоҕолуур бу тэрээһин икки күн устата барда. Тэрилтэлэринэн көрсүһүүлэр, санаа атастаһыыта, итиэннэ Боотур уустан Сириэдийэн диэн Чурапчы бастыҥнарын кэнсиэрэ сырыы силигин ситэрдилэр. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.